Ndangize rero ndabahamagarira ko tugiye mu irima ry'ici. Inama duheruka kugira, twumvikanye yuko, ntitwumvikanye, twategetse yuko umuryango wose muri iri ci tugiyemo urima umurima uvomerwa w'imetero 20 ku 10, kugira dutangure twitegure. Urugo rwose rutegerezwa kwerekana umurima ruzoba rwarimye ruvomera w'imetero 20 ku 10, kandi uwo murima uzovomerwa n'amazi y'amabido tuvoma, apana kuva mu myonga hejuru ku mitumba nk'aha turi, ko tuvoma amazi twoga, tukavoma amazi dukoresha mu rugo. Nicyo tunanirwa no kuvoma amabido atandatu ku munsi, mu gatondo atatu canke ane, ku mugoroba nyene, kugira tuvomere uwo murima, maze ici rizohere turiko turimbura, maze tuzoce tubona ico tuzoba twakuye muri izo nguvu tuzoba twasizemo zo kuvomera. Imana mushobora byose rero ibandanye ikomeza igihugu cyacu cy'u Burundi, ikomeze intara zose z'igihugu, itibagiye intara ya Bujumbura, amakomine yose, itibagiye n'ikomine ya Mutimbuzi. Urakoze, Imana ibahezagire. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.